Kalau ini nggak pakai antena aja, tampilan gambar TV-nya mantap, biar mantap nonton siaran gambar TV, biar lengkap, biar mantap nonton siaran gambar TV, biar ketangkap nonton gambar TV, nggak pakai antena. Ini cara pakainya begini aja, oh begini, homo dibantu, biar mantap gambar TV, biar lengkap gambar TV yang masih runyam. Jadi yang gambar TV di rumahnya yang masih berbayang, yang gambar TV di rumahnya yang masih berbintik, gambar TV di rumahnya kurang jernih, biar tambah jernih. Yang penangkapan gambar TV di rumahnya gak jernih, biar tambah jernih. Gambar TV di rumah, mantap, gampang.